Ende si podaon sian si asap, hamu ale bangsokku, setangyuhun ma podakon, paling hamu ma pinggon muna, tu akka hatani pamangakon. Bukaun ma pamangaku ma do upama manuga sihut hurik kulingan sian narobi. Akan daung tabege jalan na ita boto dohot na pina jojo ni akau puta tu hita. Dang poksoon ta tu anak nasida tu sudut nasikat sogot bagi ta honot ta do akka puji-pujian ni Adonai go di hagogo na dohot halongangan akka na binahenai. Hai nunga dipatidang sibana saya padidang hion sian di si Jakob. Hai nunga dipatidang ibana sada panidangion di Jakob. Jala di bai dosa dapatik di Israel nati nonahanna tu wakau putta asa di pabotohon nasida tu anak nasidai asa di poto sudut dasikat sogot aka anak nasi tu buot dope ia dung magodang nasida asa di paboa muse tu anak nasida asa di bai nasida de bata haposan nasidai. Jala unang di halu pahon aka pabainan ni debata jala dijujuk aka patik nai asa unang nasida doson opu nasida sudut na magwarik dohot paguturi sudut na so patuguhon kohana jala dang maksi hawotot tina tu debata anak ni Seprahim aka paksi jata siok akan nabudak di ari hatong tangani dang diingot nasida padan binahini debata jala dijua nasida do mangihuton tu patik nai jala di halu paut do aka pabahenan nai dohot halongangan aka na pinatagi daon na itu nasida di baen ibana do halongangan di adopan di opu nasidai di tano Misir di adaran Zoan di bola do lauti patagi pakon nasida jala diusong do aeki doso tibunan jala di togion nasida marite hite obunit ia arian jala marite hite sodang ni api manipat bongin di bola do aka dolok batu di halongonan jala di painum nasida do jala di painum nasida doson aek na magbuhal-buhal kurang na jadi huag ma akasui siat dolok batui ma baok songon batang aek alai sai diat dati nasida dope mak dosa do pak ibana mangalo na tumiburi ditado bakal-bakal jala sai diujuni nasida do depata di bagasan rohana sida laho mak tungguhon si pangonon guru rohana sida jala mak mungut-mungut dopak debata akanin nama tung tagamon tak patu bade bata ma padi sada meja di halongonanon idama nunga di lebu ibana dolok batui jadi mak tihal-tihal ma aek jadi gas adalu akka batang aek tak patu pasa do huhut ulaning mangaleo sagu-sagu manam baca dio juhut di bangsonai di baheni dung di bege Adonai muruk ma ibana kami mak jibuk-jibuk ma api di Jakob mak biak-biak ma huhut limas dopak Israel aidang di hapok sa ibana de bata cara dang di pakhana lom hatu raon nai hape lam di dokon ibana do aka obud di gijang jala diukap aka pitu ni langit jala diudaton tu nasida mana bahen si panganon jala daharon siang banua gijang klehotu nasida sagu-sagu di suhu-suhu do di pangan nasida be magado mahapan di bohal ti tongos nai tu nasida di pahehe do di langit alogo habisaran jala di togu-togu do alogo dang sina maghite-hite kogo nai dungi diudaton tu nasida juhut songon ogbuk jala pidong na makhabang songon hoksik di laut jala didek-dek kon akai tu tonga-tonga ni paksa rawani humaliang inganan nasidai jadi mangan nasida jala mahapan situ tu jala di pagotu nasida pinangido nasidai
dang dope muli nasida sian pinangido ni rohana sida ongom dope si pangido ongom dope si pangano nasida di pamangan nasida nunga mak piak rimas ni debata mida nasida jadi dibunuh ma akan namok sian nasida jala digagehot akka doli ni Israel luhut na pesongoni saida dati nasida dope mak dosa jala dang di hapok siai halongangan akan nabi nahenai dibaeni di pasapu ma ari nasida maka dimos jala manuka do tahun nasidai mulai bana mabunuh nasida jadi uso ma nasida di bana jadi mulak ma nasida pasogoton mangalului debata jadi ingot nasida debata do habe parta no batoan nasidai jadi debata natumi bulisi palua nasida dilesem-lesem maibana maghite-hite pamangan nasida jalan dia nasidai magabusi bana alai dang maksi hot rohana sida tu ibana jala dang dipasitong nasida pada nai alai anggoi bana asido rohana disesa do dosa jala dang disiapon jala cocok do bulak rimasna di bahen jala dang disungkuli rimasna apala saluhut saya diingat rohana do sibuk do nasida alogo na lau salpu jala na somulak na saya cocok ibana dialo nasida di halongonan jala diaksai nasida ibana ditakal-takal dongi diulai nasida muse mangujuni debata jala disarita nabadiani Israel dang diingot nasida tangan nai nang ari na pinalua nai nasida sian si pangarupa ujo pinatidang nai akatadana di Mesir jala halongangan binahen nai di adaran zoran jala di pauba akabatang ngai nasidai gabe mudar go di akas sungai nasida gabe taginom nasida be di tongoson tu tonga nasida lanok akan mangaton nasida dohot akan mangago nasida tu taponok do lehon suana nasidai jalan niula nasidai tu si hapo mate do akka hau anggong nasida di bain abulas go di akka hau atajau ragi do biya nasida di bain abulas jala disogo pokas do pakduan nasidai jala jadi palua do dopak nasida pak piak niri mas nai piri rimas do hagogotan sapak duan sogo-sogoan niaka pak sorion dipahok do dala niri mas nai dang diolani hosa nasida sian hamatian jala di pasak donggolu nasidai tu begwatuk jala diatuk do sude buah baju di tanah Mesir buah baju ni hagogo ni gogo nasida diakau dongudong ni si ham dengi di pabohat mabangso da songon biru jala diadu dasida songon pagduaan di halongonan jala takas do nasida diiring-iring asa unang tarsonggot nasida alai angko musuh nasidai dihukupi laut do dungi dipatolas nasida dungi dipatolas mana sida tupak bolatan ni haba diau nai tu dolokon nani ojak ni siamon nai jala dipabali siajol nasida akapak begui jala didabu tupak talian nasida jala akka magani Israel mangingani udung nasidai hape diujuni nasida do muse debata natumi budi jala dialo jala dang diingot nasida akka panidangyon nai jala mangisugut nasida huhut manoisi suang songon opu nasidai magbarik manasida songon siok si paoto jala digitihi ibana maghite-hite tabak nasidai jala dipinggil ibana maghite-hite gana-ganaan nasidai dungi jadi dong dibege debata tarimas maibara gabe giara situtu marohana mida Israel dungi diulang ma inganana di silo
udung-udung na diingananna tu tonga-tonga ni jolma. Jala di pasahat hagogon nai tu habuangan, jala ha muliau nai poti papadana ni tu tangan isi pangakupa. Jala di pasahat bangso nai tu podang, alai ala tarima si bana mida bangso na niai nai. Di pangan api ma, akka doli-doli nai, jala dang tak puji be, akka namak baju nai. Maragean do akka malim nai, di bait podang, jala dang mana nangisi akka na babalu nai. Jadi tak sungguh ma Tuhan ni songon halak na morom, songon ulu balang na magolop-olop di bait anggur. Jala di paudak akka musuh nai, haurahon saling nileng na do dilihon tuna sida. Jala di bolokon udung-udung di si Joseph, jala dang be dipilit maga Efraim, maga Juda nama dipilit dodok Sion na hina holongan nai. Jala di pabutul habadiau nai, sobokon langit, sobokon tano na pina ujak nai, saliling-liling na. Jadi dipilih si Daud na poso nai, jala dibuat ibana sian permahanan biru-biru, sian na mangadu biru-biru panusuan ibana diharapi, asa permahanan na Jakob, bangso nai do Israel bangso na niai nai. Jadi di permahan nasi dah hobak tu hawonakan ni rohanai. Jala di togion nasi dah makite-hite habis taron niaka tangan na.